Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pick up, pick up. Gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Boudoum people, lévé pisé pou séla ki ka fè lasyès. Jòdla la nou la pi gran bonè. Donk si zòt pa té sav sa, ében tout moun ki ja la, kriyé lé fanmi, kriyé lé zanmi, kriyé lé papa, kriyé lé manmi, kriyé lé manman, kriyé lé tati, kriyé lé kouzen, kriyé lé kouzin. Ében jòdla émisyon-la 4 è. É jòdla nou kay palé d'on sijé kè nou pa tann palé si pon dòt, adan pon dòt émisyon. Que se passe-t-il en Guadeloupe ? Que se passe-t-il au pays ? Nou ka tann pawsi pawla, arèt kè pawsi, arèt kè pawla. Moun ka mò kon kann, arèt kè. Les arrêts de cœur qu'on entend, arrêt cardiaque, ils sont dus à quoi ? Kèsyon, an kèsyon, an kèsyon nou vé sav. An pakèt moun ja kriyé mwen. Tchika, yo konn di nou arèt kè pawsi, arèt kè pawla. Yo twouvé moun mò tèl koté, yo twouvé moun tèl koté. Mé yo mò dè kwa ? Sé arèt kè-lasa, yo mò. Hen ? Sé moun-la ki mò d'arèt kè, èskè fanmi a yo fè lotopsi ? Èskè yo té si ? Èskè yo té sa ? Ében sé sa nou vé sav. Ka ka fèt an tja péyi-la. Alò nou kay palé dè sa. C'est pas que cette semaine, il y a combien de semaines qu'on entend des arrêts de cœur bizarres, moun ka mò bizarre, ou ka twouvé moun mò a kaz a yo. É sa vrèman ka fè lapenn pou vwè adan on péyi kon Lagwadloup, on péyi ni solidarité, dé moun ka mò pétèt dépi 2, 3 jou pou moun pa sav. Ka ki ka pasé ? Ka ki ka pasé ? Ni on grav pwoblèm an péyi-la. Kijan moun ka mò, pon moun pa sav sa ? 3, 4 jou moun-la mò tousèl an kaz a'y, sa maléré. Sé biten ki pa té ka fèt a kaz an nou. Yo ka di nou sa AVC, yo ka di nou sé ki biten, yo ka di nou sé ki biten, on pakèt enfra ki biten. Mais c'est dû à quoi ? C'est bizarre, oui ou non ? Ében jòdla nou kay palé dè sa. Nou ka pran prèmyé apèl. Alo ? Tchika, sé Béa de Sainte-Anne, ça va ? Alò, Béa, kijan a'w ? Ben, sa ou ka di la, sé on bon émisyon. Ka ou ka pansé dè sa ? Èskè ou tann palé dè sa ? Moun ka mò d'AVC, moun ka mò dè kriz kadyak, moun ka mò dè, ki non sa, ki non yo ka kriyé sa, infarctus ? Wi, Tchika, paskè sa rivé mwen a dé rèpriz. An byen, an pa ni pwoblèm, apa an ka fè tansyon. Mé an ka santi lèstomak an mwen konsi on moun ka séré, an pé pa rèspiré, Tchika. Sa rivé'w ? Wi. É ka ou fè, lafanmi ? An ka pansé, ében, an pran woté mas-la, an pran souf an mwen, an pran souf an mwen, an pran souf an mwen. Mé kijan ou santi'w ? Èskè ou santi on doulè an kè a'w, an pwatrin a'w ? Èskè ou santi on doulè an do a'w ? Kijan ou santi'w, lafanmi ? Wi, an santi mwen konsa. É sa rivé mwen a dé rèpriz. É ka mwen an ka fè kòm konklizyon, an ka pansé ni on biten dan lè'w. Ou ka di sé dan lè'w ? Sèten moun pétèt di yo vaksen, sé moun-la ki mò la, an pa sav si yo vaksiné, mé mwen an ka pansé ni on biten ki dan lè'w, Tchika. Ou ka pansé sé on kèsyon osi dè... Wi, nou ka rèspiré on biten ki pa, nou pa... Ou ka di sé dan lè'w, ou ka di sé on lòt biten, sé kwa ? Ka ou ka pansé ? Mwen, kòm mwen an pa vaksiné, donk mwen an ka pansé sé dan lè'w. Paskè an di'w an té byen, é sa rivé mwen an travay-la. Dakò. Mé èskè ou konnèt dé moun sa rivé yo ? Non, pa konnèt. Ki mò ? Non, pa. Paskè nou ka tann moun ka mò, moun ka mò pawsi, moun ka mò pawla. Dépi konbyen tan moun ka mò an Gwadloup konsa ? É sitou sa ka fè an lapenn vwè dé moun ka mò tousèl a yo. Vwala. 3, 4 jou apré, yo ka dékouvè yo. Kijan sa ka rivé fèt adan Gwadloup, on koté nou solidè, tout moun konnèt tout moun ? Alè-la, Tchika, ou sav sé moun-la vin égoyis tou. Ha ! Ka ou ka pansé dè sa, lafanmi Béa ? An fè on bon aksyon yè, an vin mwen achté on rèpa pou mwen pati, mwen ay travay. Ni on madanm ka vin vè mwen, i ka di mwen èskizé'y. Alò, ou konprann, i ka mandé an lajan. An ka di, wi, madanm, an ka kouté'w, fè vit paskè fò mwen ay travay. Dakò. I ka di mwen, madanm, èskè ou pé achté on pla ban mwen, paskè an pa ni manjé, é an ni twa timoun. Pa, lafanmi. Prèmyé biten mwen, Tchika, an di, madanm, wi, an ké fè'y ba'w. Mé sé paskè an sé on bon moun. Mé madanm, pa manti ban mwen. I di mwen non, pa ni ayen. Alò, an vin, an di, i di mwen li é twa timoun la, an di non, an pé pa ba'y on pla é séparé twa timoun paskè yo ké fen chika. Donk, an achté dé pla ba'y. Mé sé Bondyé ké béni'w, lafanmi, Bondyé ké béni'w. Wi, la an pé, an ka fè bon aksyon, paskè tini dé moun kè nou, pwoblèm an nou, Antiyé, nou ni ògèy, nou pè di kè nou ka mò fen. Sé vré sa. Sé vré, sa pwoblèm an nou. Nou pè di, nou vlé, mé nou pè di kè nou ka mò fen. Ében, li pa ézité vin vè mwen, gadé mwen, ében, an ba'y li, an di si i vé on biten a bwè, i di mwen sé dlo. Alò, an di si i ni dlo, si i ni asé, i di mwen wi, i di mwen sé manjé i pa té ni. Sa ka rivé. Béa, an ka di'w on biten. An Gwadloup osi, nou ka wont. Wi, sé vré. Ni moun ki dan lè bezwen, mé yo ni ògèy. Yo pè, yo pè le regard des autres osi. Paskè ni moun an Gwadloup osi, nou malpalan. Nou malpalan. An ka mèt mwen adan osi, nou tout. Nou ka gadé moun, é sitou lé moun ki dèyè lé biwo. Man voyé ba yo jòdla la. Lé moun ki dèyè lé biwo. Si zòt dèyè biwo-la, sé kè zòt la pou édé moun. Yo ka péyé zòt pou édé moun. Mé lè ou vwè on manman ou on papa ka vin mandé biten pou timoun a'y, mi konsa yo yé. Wi, sé vré sa. Gadé timoun a man entèl, manman té ni on pakèt byen, moun té lévé byen, moun té ni on pakèt biten, en, an ka lésé yo té kay lékòl, alè lè ka vin mandé nou ki biten, granmè a'y té ka fè maji. Mé konsa yo yé. É tout sèvis-la ja okouran. Si ni twa étaj, tout twazyèm étaj-la ja okouran, OK. Ou sav kijan yo ka kriyé sa? OL, OL, OL. Mé sa yo pa sav la, yo la pou sa, ki vé di'w kè si pa té ni moun dan lè bezwen, yo pa té ni travay. Sé sa pou pé fè yo konprann. Ou dèyè biwo-la. É sé sa lòt jou mwen té ka di gason mwen sa, réfléchi. Poukwa latè ka touné? Atann, Béa, rété'w la, paskè an ka voyé mésaj ba yo. Ou dèyè biwo-la, ou adan on sèvis. On sèvis kominal, dépatmantal ou réjyonal est là pour aider la population. Sèvis. SERVICE. Être au service. Sèvis ki vé di édé lapopilasyon. Yo pa mandé'w fè komantè. Yo pa mandé'w jijé. Yo mandé'w édé. Ében, édé, yo mandé'w fè travay a'w. Lajan-la pa sòti an pòch a'w. Sé vré, en, sa sé vré. Arété jijé moun, arété pa édé moun, arété gadé biten-la pou chayé a kaz a zòt. A kaz a zòt. Pwoblèm-la, sé kè, sa pi ki on krim. Atann, man rantré dèyè yo, man rantré dèyè yo, mé an cho, an cho la. En, sa pi ki on krim. En? On manman ja vin, i ja ni wont, i ni ògèy a'y, i ka vin vwè zòt, ka zòt ka fè? Zòt ka fè konprann, wè, pasyanté, atandé, sé pa ojòdi, arété fè sé biten-lasa. Rèspèkté on malérèz, rèspèkté on manman, rèspèkté on papa, rèspèkté on moun ki ja vin mandé'w èd. Apré dèmen, malérèzman, pétèt ou vwè moun-la swisidé'y, ka zòt ké di? A, poukwa i pa, kon ipokrit zòt ké la, poukwa i pa vin vwè nou? Poukwa i pa mandé nou? Konbyen fwa i vin vwè zòt? Sé sa, maléré sa, en. Ében, mi sé sa la réalité du pays. Ou konprann, non? Pwoblèm an nou, Jika, nou pa ni kontwolè kon an Frans. Sé sa pwoblèm an nou an Gwadloup. Nou pa ni dé enspèktè, kon si ou la, yo konn désann si'w. Nou pa ni sa isi. Dakò. Pou sa, anlo biten ka fèt. Si ou vwè nou té ni sa, an tout biten, tout moun té ka édé tout moun. Alò, Béa, pé gadé'w two lontan, ka éséyé pran le maximum d'appels, paskè fò nou sav ka ka pasé an Gwadloup, poukwa moun ka mò kou kann konsa, poukwa nou ka tann moun mandé AVC, poukwa nou ka tann moun mandé enfraktis, poukwa nou ka tann moun mò a kaz a yo, poukwa nou ka tann dé moun ka, sa ka fè mwen lapenn lè an ka tann sa, mésyé. Wi. Kè sé 3 jou, 4 jou apré, yo ka dékouvè on moun mò, moun ja an dékonpozisyon, sa rèd. Nou ka pran dòt apèl. É mèsi, Béa. OK, pa ni pwoblèm. Gwo bizou, gwo bizou. Boudoum. Boum! Alò, pa pè réyaji, pa ézité réyaji, sé émisyon a zòt. Nou ka voyé lanmou ba tout moun ka gadé nou, Grann-Tè, Bastè, Marigalant, lé sèt tè dè wo, tè dè ba, la Désirade, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti, Sen-Domeng, la Matinik, la Giyàn, La Réunion, tout la Karayib, Pòtoriko, Miami, Kanada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes, 91, 92, 93, 94, 75, 77, tout koté, Garges-lès-Gonesse, sé partou, nou ka voyé lanmou monté, lanmou o piyaj. Nou ka pran lòt apèl. Alo, alo, pa pè kriyé nou, 05 90 96 10 10. Alò, mwen bizwen sav ka ki ka pasé an péyi-la. Poukwa moun ka mò konsa? Nou ka tann arrêt de cœur par là, arrêt de cœur par ici. Ka ki ka pasé? Nou ka pran apèl. Alo? Allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? J'appelle du Moule, c'est Miss Tita du Moule. Ah, vas-y, on t'écoute. Ben, écoute, Chicanos, fo pa nou léré la fas, ben, tout sa ki ka fet la, lé restriksion sanitè, tout sé biten-lasa, yo ka anpéché nou vwè sé granparan nou. Donk, sé granparan-la, yo pa kouvé yo, yo èskli, ou konprann, non ? Mwen menm, an ka pran ègzanp an mwen, granmè an mwen ka rété o Moul, an ka rété o Moul, sé owa on pié monben ke mwen ka tjek granmè an mwen. Ou ka konprann sa mwen vlé di. Avan nou té ni lé paran, nou té pé ay ba yo on ti zinyanm, fè on ti kous ba yo. Mé avè tout lé restriksion ki ka fet la, ou ka konprann ke alè-la, sé vié-la, yo ka rétwouvé yo tousel a yo, yo tousel adan on kaz. É sé nòmal ke apré ke ou ka tann ke 3 jou apré ke ou twouvé moun mò a kaz a yo. Sé vré. Mé lafanmi, a pa yenki dé moun ajé ki mò tousel, en. Ah, mé ou sav, en, sa sé on konplikasion, sé on paket biten ka mennen sa osi. Le stress osi. Le stress, ou ka konprann ke sa pa ka jwé sikolojikman asi tet a'w. Sa ka jwé asi tet a'w, istwa a Covid la. On fwa ou konfiné, on fwa ou dékonfiné. Gadé tout sa ou ka antann asi lé vaksen. On pati moun ka di'w kon sa vaksen pa bon. On dot pati. Sé... Mé, Johanna, Johanna, Johanna. An ka kouté'w. An ka félisité'w, paske dépi an ka fè émision a Covid, dépi an ka gadé tout émision ki ka fet, ki an Gwadloup, ki an Matinik, ki an Frans, prèmié fwa on moun ka palé di strès. Prèmié fwa on moun ka di ke le Covid ka strésé'y. É sa sé lavérité. Donk an ka félisité'w é dévlopé si sa, le stress. Sé le prèmié vektè de strès ke nou ni isi, Chicanos. Sé pa di'w kon sa ke a chak fwa yo ka pran nou pou dé panten, dékonfiné, rékonfiné, dékonfiné, rékonfiné. Rété a kaz a zot, sòti a kaz a zot. Nou pa dé mouton kanmenm, nou ni on konsians, nou savé ke ni on maladi ka kouri, mé nou savé ke maladi-lasa ka ban nou strès, en. Mwen, an ka di'w kon an ni twa timoun, é an pé di'w ke zafè a lékol-la, zafè a òganizé mwen, tou sa, sa ka ban mwen bon strès an tet an mwen, konprann ? Ében, Johanna, sé kestion-lasa an té kay pozé'w, ka ki ka strésé'w ? Ében, sé lòganizasion, sé tou sa, on òganizasion ki pa òganizé, ou ka antann dé zenfo, dé zenfòmasion ki pa striktiré, ou ka antann dé bri enfòmasion, ou pa sav adan ki pié pou mété pié a'w. Ou pa sav adan ki moul pou mété pié a'w. Mi sé adan sa nou yé jòdi-la. Sé vré, nou konsi nou adan machin a lavé ki sé soraj. Boudou, boudou. On lè sé pa la, on lè sé pa la. On lè sé pa la, pa la, on lè sé pa la. Ében vwala, sé sa ki ka fet. É franchman, mwen, an ka di konsa ke an ka di tout pep gwadloupéyen, fo nou lévé, fo nou tjenbé red, en. Paske sa yo ka éséyé fè avè nou la, la, sa pa kay bon ditou, ditou, ditou. Donk sé alè-la pou nou montré nou ke nou konbatif ansanm, ke nou ka liyanné ansanm, pou nou rété véyatif, paske sa ki ka rivé dèyè la, la, sa kay pi red ankò ban nou. Dakò. Ében, Johanna, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Gwo bizou. Ok, pa ni pwoblem. Boudoum. Yes, I. Solid. Alò, jòdi-la sé anivèsè an birthday a fréwo an mwen, wè. Anivèsè a birthday. Donk sé birthday anivèsè. Donk sé anivèsè, sé birthday a bon boug an mwen, sòlda an mwen, Gwadloup, mé ki anba la, ki an vant a bek-la. Smikey! Happy birthday to you, lafanmi! Karé, lafanmi! Longue vie à toi! É kontinié réprézanté Gwada anba la, vant a bèt-la. Pa lagé tradisyon-la. Gwo big up ba'w, ou ja konnèt, boudoum! Ében vwala, nou ka pran dòt apèl. 05 90 96 10 10. Kriyé nou, non mé sé vré, vwè. Johanna palé dè sa, mé sé vré, ni onlo moun ki strésé, ni onlo moun ki pè, onlo moun ka pati menm adan, comment dire ça, des dépressions. Wè, ni onlo moun ki ni maw, ni onlo moun ki pè, ni onlo moun ki pé pa sòti a kaz a yo, ni onlo moun ki pa vlé vwè pon moun ankò, ni onlo moun ki, sé vré, ka mandé mwen, mé ni onlo moun ka disjonkté, ni onlo moun ki pètirbé. Nou ka pran lòt apèl. Alo? Coucou Chika, ka ou fè? Bonsoir la famille, tu nous appelles d'où? Dabim, Maya ki la. Maya, mé Maya, ou ka chanjé vwa-la, la, oh. Mé Chika, wi. Alò, an kay tjenbé téléfòn-la jòdla, paskè nou ké palé dè yonndé biten sérié. Vas-y, vas-y. Alors, tu parles d'infarctus et tout ça. Je vais te raconter un truc qui m'est arrivé avec mon fils quand je suis partie en début d'année. Zafè a biten a mas a yo la. An pati avè ti boug-la, i mèt masaj, tout biten, ti boug-la fè an kriz. Mé lè an di'w an kriz, Chicanos, an kriz sérié. Lèswa menm mwen té an télé la ka palé dè sa. Ti boug-la fè kriz, ka vomi, ka fè tout kalté biten. Déja, lanbilans pa té vlé vin chèché nou. Yo di nou sé covid i ni, yo pa ka vin chèché nou, débouyé mwen, mennen lopital, ési é sa. Tu sais que finalement, à l'hôpital, on m'a dit que c'est le masque. Et depuis, bon, je ne devrais pas dire ça, mais mon fils évite de mettre le masque. Donc, quand il n'a pas son masque, il est bien. Dès qu'il a le masque, l'enfant fait des crises de panique. Donc, il est allergique au masque ou c'est psychologique ? Il fait des crises de céphalée. Donc, ça veut dire que les matières qui sont dans le masque, ben, ça l'étouffe et ça lui donne des crises de céphalée. Mais je vais te dire autre chose. J'ai acheté des masques, je vais pas donner le nom de l'enseigne, mais c'est une nouvelle enseigne qui est sur Jarry, dans un rond-point là, dans un grand rond-point à Jarry. J'ai acheté des masques là. La qualité du masque n'est vraiment pas bon. La kalité-la pa bon, i pa vo ayen. Alò, fò nou fè atansion osi. Ében, sa yo ka vann ban nou, mwen pa ké di sa nou ka achté, paske malérezman nou ka achté dé biten an saché, an bwèt, sé lè nou rivé a kaz an nou, nou ka ouvè, nou ka wè kalité-la. Donk, tout sé biten-lasa, an ka pansé ke sa pa favorab pou nou. Mé an ké rajouté, an ké surenchéri. J'ai perdu une amie. J'ai perdu une amie il y a pas longtemps, il y a un mois. On nous a laissé croire que c'était covid, c'était ceci, c'était cela. Quand on s'est rapproché de la famille, la famille nous a dit qu'elle a fait un arrêt cardiaque suite à la deuxième injection. Alors, quand tu dis à la deuxième injection, tu parles de quoi ? Du vaccin, du vaccin, du vaccin, du vaccin, notre fameux vaccin anti-covid. Donc, ce que tu es en train de nous dire, c'est que l'arrêt cardiaque, c'est une conséquence de la deuxième injection du vaccin contre le covid, oui. C'est ce que la famille nous a dit. De toutes les façons, tu peux te rapprocher de ces gens-là, tu les connais très bien. On va pas faire de pub non plus pour... Je les connais très, très bien, très, très bien même. Oui, tu connais très bien cette jeune femme qui est décédée le mois dernier. Sa fè gran bri. Sa fè gran bri. De toutes les façons, an ké ba'w sa an PV, Chicanos. Bon, mwen, c'est une jeune femme, hein ? Oui. D'accord. Oui. Wè, mé an konnèt tèlman moun, Maya, an konnèt tout moun. Non, mé sa fè gran bri, paske sé pa an moun ki té enkoni. Lè ou ké rimonté, ou ké twouvé sé ki moun. An ka chèché, mé an tèlman moun an mwen ki moun an mwen ki moun. Ou ké twouvé. Sé moun a moun, hein ? Ouais, ouais, tu vas me dire en privé. Ok. Oui. Donc, ça nous avait déjà choqué, son décès. Et de surcroît, quand on a été à la veillée, yo ka di nou ke sé sa. Sé dézièm enjèksion-la, i fè an arè kardiak. Donk, Mais justement, alors moi, je veux que, justement, c'est ce que je voulais savoir. Oui. Les familles, parce qu'il y a eu beaucoup d'arrêts cardiaques par-ci, par-là, dans différentes communes. C'est pas pour dire un seul côté, et dans différentes périodes. Dans différentes périodes. Alors, donc, moi, je vais te dire, je dis pas qu'il y a que le vaccin. Je reste persuadée que le vaccin agit différemment sur chaque personne. Ça, c'est sûr. Ça, c'est sûr, parce que ma mère a pris le vaccin, elle est encore là. Pourtant, ma mère a énormément de pathologies, elle a la polyarthrite, elle a plein de choses. Elle est encore là. Mé sé ke si an pé di, an ka di'w li franchman, lè madanm mwen pran vaksen-la, an té fatigé avè madanm-la. An té fatigé. Ki madanm ou ka palé, manman? Manman mwen. Mé pa di madanm, di lé manman. Oh, respekté manman, manman ka kouté nou. Manman ka di, mé kijan Maya ka nonmen non mwen, sé madanm alò. Di lé kon manman. Voilà. Chica, oui. J'étais fatiguée. Mon aîné m'a appelé un jour pour me demander est-ce que c'est lui qui a un problème parce qu'il comprend pas mamie, mamie pleure tous les jours, mamie est devenue un... J'ai dit d'accord, parce que j'avais le même ressenti. Et je l'ai dit à ma mère. Je lui ai dit, maman, tu as pris les vaccins, mais tu te rends pas compte. Ça agit sur toi, tu es devenue un genre, tu es insupportable, tu es à fleur de peau, tu es chimérique, tu as des pensées négatives, tu as des pensées noires. Elle est restée un bon mois dans cet état-là. Apré prèmié enjèksion-la ou dézièm enjèksion-la? La première injection. Oui. Elle est restée un bon mois dans cet état-là. J'ai quelqu'un dans ma vie qui a pris le vaccin aussi. Chicanos, an menm périòd ki manman mwen. Chicanos, ja ni 6 mwa moun-lan pran vaksen-an, man pa ka sipòté moun-la ankò. Paske an ni lenprésion ke dépi lè i pran vaksen-la, i vin osi anmèrdan ki manman mwen. Atann, ou pa sipòté'y ou sé li pa sipòté'w? Mwen pa ka sipòté'y, paske i vin osi anmèrdan ki manman mwen. Mé ka i ka fè, èspliké nou. Les gens deviennent, comment dire ça, ils sont susceptibles, ils sont à fleur de peau, ils sont... Ça change leur état d'esprit, oui, ça change leur personnalité, tu penses ? Oui, oui, oui. Alors, je demande aux citoyens d'observer les gens qui ont pris le vaccin autour d'eux. Franchement, moi, non, mé atann, Maya, sé on témwanyaj ki enpòtan. Sa vé di, pou nou pé byen konprann. Fò bay on ègzanp. Ka ki ka chanjé adan yo ? Alors, je vais te dire pour ma maman, hein. Ma maman, j'avais droit à tous les 2 jours, parce qu'on s'appelle tous les jours. Tous les 2 jours, ma maman m'appelait. Ah, an lévé bonmaten-la, an pa sa ka ni, an anvi pléré, et puis elle se met à pleurer. An ka di, mé manman, on moun pa ka anvi pléré konsa. Ka i fèt ? Ay, ou mal dòmi, ou trapé on pwoblèm ? Non, mwen pa ni. An ka di, bon, un jour, ça passe. Et c'était devenu récurrent. Elle a envie de pleurer, elle pleure, elle sait pas pourquoi. Elle t'appelle, elle t'expose. Donc, elle était un peu en dépression, une légère dépression. Oui, oui. Elle t'appelle, elle t'explique quelque chose. Je suis quelqu'un qui parle ouvertement avec ma maman, on n'a pas de tabou. Quand je lui donne mon point de vue, elle commence, elle part en panique. Ah ouais, zòt pa ka kouté mwen, zòt pa ka konprann mwen, zòt pa ka... Voilà, elle avait un changement d'humeur, mais total. Donc, elle était près de la bipolarité ou d'un maniaco-dépressif ? Moi, an ka di, c'était la dépression. Mais je lui ai dit, maman, tu deviens dépressive, tu ne nous écoutes plus, tu ne nous supportes plus. Bon, fò kè envité on sikològ, hein. An sikològ an bizwen envité la. Non, mais c'est vrai. An ka envité on doktè an sikoloji si plato-la, paskè an sikològ an bizwen envité la. Ni onlo moun ka kriyé mwen pou envité sikològ-lasa. Yo ja voyé niméwo-la ban mwen, on doktè an sikoloji, an ké envité si plato-la. Non, an ké envité pétèt, bon, avan lafen de la semèn. Paskè fò nou pé konprann osi ka ka pasé, comment ? Voilà, vas-y. Parce que, tu sais, il y a tout ça qui joue. Alors, il y a les gens qui ont pris le vaccin, mais il y a la conjoncture dans laquelle on est. Parce que tout le monde, la plupart des gens maintenant sont assis chez eux à attendre. Est-ce que je vais travailler ? Est-ce que je vais pas travailler ? Est-ce que l'école va reprendre ? Qu'est-ce que je fais de mes enfants ? Comment je m'organise ? Donc tout ça, sa ka aji asi tèt a moun. Oui, le climat est anxiogène, c'est vrai. Mais bien sûr. Donc quand tu as vaccin, tu as, je prends le cas de ma mère qui travaille avec un établissement scolaire, qui ne sait pas si l'école va reprendre, si ça va pas reprendre, si machin, si... Madanm-lan, sé sa i fè, i vwè, i pa ni pon lajan a Léta. Paskè, Maya, fò nou konprann on biten. Nou, nou ka sonjé timoun an nou, mé manman nou ka sonjé nou ki timoun a'y, ka sonjé les petits-enfants, ka sonjé les petits-petits-enfants, ka sonjé les copines, les copains ki mò. Yo ni plen moun yo ka tann kè entèl sé fanmi a yo ki mò, entèl té lékòl èvè yo, zanmi klas a yo mò. Donk yo ni tèlman biten yo ka réfléchi, paskè yo ka viv senk jénérasyon. Ou ka di on biten, an ké rebondi a sa, anlè sa ou ka di. Moi, alors, j'ai ma grand-mère qui est là. Ça veut dire que la mère de ma mère. J'ai ma grand-mère qui est encore vivante. Il y a ma maman. Il y a moi, ça fait une génération. Il y a mes fils, ça fait une autre génération. J'ai un petit-fils qui arrive dans quelques jours. Manman mwen ja ka enkyété'y pou arrière-petits-enfants a'y. Ma mère, si je ne fais pas attention, elle me stresse. Pourquoi ? Parce qu'elle m'appelle tous les jours. Oui, ta belle-fille va accoucher, j'espère qu'elle va pas attraper Covid, que le bébé va pas attraper Covid, j'espère que... Sé vré, sé vré. Mwen, an pé di'w, mwen, sa pa ni lontan, madanm an mwen té ansent, ében, aryè-granmè-la ki té granmè a madanm mwen té enkyèt. Ah bon ? I té ka fè onlo chaplé, ou ka konnèt sé moun-la, sé chaplé, sé priyé. I té ka di mwen, est-ce que ça va ? Kouman sa lopital ? Sé nòmal paskè yo enkyèt. Paskè yo ka tann tèlman pwopagann osi, tèlman biten a télé-la, tèlman biten a la radyo, tèlman biten lé vwazen, lé vwazin ka vin rakonté yo. Donk yo ka pè. Tu vois, Maya ? Pou klarifyé, pou kalmé, pou tanporizé tout sa, paskè... Aïe. Maya, ton téléphone passe pas bien. Attends. Non. Attends, attends. Attends, reprends là, essaie de la reprendre, Yann. Est-ce qu'on m'entend là ? Non. Essaie de te déplacer. Essaie d'avoir Maya. Allô ? Yann, essaie de prendre Maya pour voir. Ça passe bien ? Allô ? On a un petit problème. Je pense que où tu es, Maya, sa ka pa bon. On essaie de te revoir. Non, mais c'est vrai, an ka voyé on mésaj ankò pou tout pèp an mwen. Pou an pé di zòt. Elle est là ? Ok, ben, jis apré, Maya, an ké palé ba zòt. Allô ? Wi, an pa sav, yo pa djè vlé an palé èvè'w, antouka. Wè, ou té di yo ka brouyé'w. Antan ou ka disparèt kon si sé té on tinèl. Je suis assise sur une chaise et je suis sur un fixe. Ah, yo ka brouyé téléfòn a'w, téléfòn a'w brouyé'w. An pa menm asi an mobil, alò sé pou di'w. Anlè fiks an mwen. Donk, an té ka di'w, adan tou sa, fo i ni on moun, ou sav, pou tanporizé tou sa, pou mété an klèvwayans. Paskè si aryè-granmè'w ka strésé, granmè'w ka strésé, manman'w ka strésé, ében, ah, sa ka bégé, Maya. Essaie de rappeler Maya. Pran son niméwo, appelle-la. OK. Ah, Maya pa sav si sé la CIA, si sé FBI, ki moun ki ka kouté nou, ki moun ki vé pa ou palé, mé téléfòn-la pa pasé. J'arrive pas à bien t'entendre. On va essayer de te rappeler pour voir si on t'a. Alò, mwen, sa té vé di pèp an mwen. Pèp an mwen, franchman, an vé di zòt, an fiè dè zòt. É lè an ka palé dè pèp an mwen, an ka palé dè tout moun-la, ansanm. Pa nonbrilis. Tout Lakarayib. Tout Caribbean people, tout afrodésandan ka voyé big up ba zòt. Paskè zòt pa jen paniké. Sé vré, fo lè di'w. Pèp-la pa twouvé i ka kouri fou an lari-la. 2 zan nou adan on pandémi, nou pa sav ka pou fè. Yo ka di nou fè sa, pa fè sa, mèt mas, pa mèt mas, lé biten, ça sert à rien, sa sert à si, sa ki biten, sa ki biten, ében konfiné, dékonfiné, konfiné, dékonfiné, rékonfiné, dékonfiné. É pèp-la pa pété lé plon. An fiè dè zòt. Zòt rété kalm. Zòt rété zen. Zòt rété bravo. An ka di zòt bravo. An pa vwè moun ka kouri, monté, désann an lari-la, ka vin fou. Pou moun pa di sa. Pa kont, sé pou sali pèp-la, tout moun ka sali pèp-la. An tann plen choz sur les médias nationaux, un peuple de magico-religieux, un peuple illettré, mé yo pa jen salyé. Pèp an nou pa pété lé plon. Menm dan lé manifestasion ki a tou lé sanmdi, jamais il y a des combats, jamais il y a de la violence. Non? Lè ou ka vwè an manifestasion la, an métwopòl, vwati ka kasé, baba, konba. An Gwadloup, ou ka tann moun ka défilé, ka palé, ka chanté. Mais ça, personne ne signale, hein. Personne ne signale comment les manifestations sont pacifiques en Guadeloupe. Non? Oh, non, non, non. Ében, an ka félisité pèp-la ankò. Sa vé di, et pourtant, on nous traite souvent de sauvages. Ah, ils sont des sauvages. Mé mwen, lè an ka vwè sé manifestasion-la, an ka vwè dé moun disipliné, ka révandiké, apré tout moun ka rantré lakaz a'y. Oui ou non? Donc, encore une fois, je félicite le peuple. An ka voyé an fòs osi pou lé jenn. Paskè a lépòk an nou, lè nou té ka tchèk nou, anlo té ka mal palé nou. Mé nou té ja an avans. Paskè menm lè prézidan de la Répiblik, an ka vwè sé tchèk i ka tchèk. Tout moun ka tchèk. Tout moun an fòs. Paskè a lépòk la, ou té ka vin di an moun fòs, ou ka di, ké rivé'w, ti misyé Légran? Nou pa zanmi, en, ou ka ban nou fòs? Poukwa tout moun ka tchèk alè? Tout moun ka tchèk alè. Menm adan lé match foutbòl, tout moun ka tchèk. É a lépòk, lè ou té ka vin tchèk an moun, yo té ka di'w sé mank de respè. Nous étions en avance. Voici la réalité. Alè la, menm lé gran yo an tchèk. Yes I, yes I, yes I. Ki lé politisyen, ki, tout moun an tchèk. Mé a lépòk, lè nou té ka tchèk, moun té ka mal palé nou. Voilà. On était en avance. É Maya, ouais, on a eu Maya au téléphone, on retourne prendre Maya. Allô, Maya ? Oui, Chica. On t'écoute, vas-y. Donc, je disais, c'est vrai que la conjoncture n'est pas favorable, surtout pour le mental, la psychologie de la population. An ka pansé ke sa ki ka tjenn anlo moun, sé sa ki ka tjenn spiritialité a yo. Lè yo ka santi ke yo ni an défayans, yo ka kriyé Papa Lalèd. Paske de toutes les façons, yo pé di sa yo lé, en. Nou, nou sé an pèp ki ni spiritialité, donk nou ka tjenn a sa, nou ka kriyé Papa Lalèd. Mais, comme tu disais au début, c'est vrai qu'on est devenu assez individualiste. Donc, ce qui fait que chacun est un petit peu dans son trou, dans son coin, et puis les voisins décèdent, les voisins sont malades et on ne sait pas, chacun fait sa vie. Mais la conjoncture, malheureusement, va pousser beaucoup de personnes à ça. Et si j'ai quelque chose à dire, c'est annou pa kité konjonkti-la mennen nou a sa. Sé ke il y a des gens qui meurent de faim. Moun té ja ka mò fen avan Covid. Sé vré. Mé ou vwè avèk Covid-la, moun ka mò fen ankò plis. Pouki ? Tout biten vini chè. Tout biten triplé. An saché lantiy, 3 éwo jòdi jou. An biten nou té ka achté 80 santim. Lè an manman akaz a'y avèk kat timoun, ou ké tann dé malpalan ki di èske yo té vréyé fè kat timoun, mé a pa sa pwoblèm-la. Lè ou ni an saché lantiy, i ka pasé an 5,5. Les courses que tu faisais pour le mois. Mé Maya, oblijé koupé'w ankò. Lè an moun ka kritiké an madanm ki ni kat timoun, an ka di ke moun-lasa i aliéné. Paske granmè an nou, sé 12, 14, 18 timoun yo té ka fè. Mé bien sûr. Alò, fò ke nou, atann, atann, paske sé enpòtan, fò an rèbondi si sa. Nou ni an manni Nou ka oubliyé ki moun nou yé, nou aliéné. On est devenu trop européanisé. Granmè antiyèz, i té ka fè 12, 14, 21 timoun. Alò, lè ou ka kritiké an madanm ki ni kat timoun, sé ke ou ka kritiké menm ansèt a'w. Tout à fait. An granmè'w té ka mayé, an té ka palé avè an manmi yè. A 14 an, yo té ja ka mayé an granmè'w. A 14 an, yo té ka mayé an granmè'w. À l'époque, arrêtez d'être hypocrite. Dépi a 14 an, yo té ka chèché an koté pou mayé'w. Ou sòti fi adan kaz, dépi ou ni 14 an, boug ja vin pou palé ba'w, mayé. C'était ça l'éducation de la Guadeloupe et des Antilles. Arrêtez d'être hypocrite. Dapré a zòt, zòt pa konnèt. Dapré a zòt, zòt toujou pi bon. Dépi a 14 an, sé fouré, fouré an koté. Vèsé par là, vèsé, c'était ça. De toute façon. Mé nou ipokrit, Maya, nou ipokrit. Alors, tu sais, de toute façon, on a la critique facile. Parce que celle qui a quatre enfants, elle sera critiquée. Tala ki ni an sèl timoun, yo ké di, a ki moman i ka fè an dézyèm? Ka ou ka atann pou fè an dézyèm? Tala ki ni dé la, yo ka di, ka ou ka atann pou fè an twazyèm? An ké ba'w an ègzanp trè senp, an ni dé gason. Yo ka pèsékité mwen, ka an ka atann pou an fè an tifi? Donk, an ké ritouvé mwen osi kon manman-la ki ni kat timoun la, épi yo ké kritiké mwen osi, hein. Donc, la critique, il faut laisser couler et puis avancer. Non, alors, c'est pas ça. Je parle surtout pour les jeunes, Maya. Parce que des fois, la jeunesse, on est tellement stigmatisé, konsi nou pi mové ke sé moun-la ki té avan. Mé lè nou ka réfléchi, ou sav kijan sa vini, an té ka palé avè an manmi, i ka di mwen, Chica, man di'w an biten. An ka tann moun ka di, wè, timoun a 18 an, 20 an ka mayé. Hein? Mé fo sé moun-la arété manti. Big up manmi, ou ké rèkonnèt vou. A lépòk, kon mwen, lè ou té ni 14 an, yo té ka fouré'w an koté. É yo ka mayé'w pa boug a lajan, wè. Yo ka mayé'w avè an gran malvéra. Yo ka mayé'w avè an gran malvéra ki ja ni an kaz. Chicanos, ma mère s'est mariée avec mon père, elle avait 16 ans. Ma mère s'est mariée, elle avait 16 ans. Donc moi, ça me choque pas. Mé ni dé manmi té ka mayé a 12 an, hein. 13 ans, 14 ans. Ça ne me choque pas que voilà. Maintenant, c'est chacun son choix, chacun sa vie. Si les gens sont bien et heureux comme ça, tant mieux. Non, sé pa pou kritiké yo, Maya. A pa kritiké an ka kritiké. Non, mé sé sa an ka di. Mé an ka di sé moun-la, arété manti. Nou konnèt kalkilé. Paske manmi, si ou fè an manman, kouté yo. An kay fè an ti chatiman. Manmi, si prèmyé timoun a'w ni 15 an dè mwens ki'w, 20 an dè mwens, alé, 25 an dè mwens ki'w, sé ke ou fè, sé sa, hein, kalkil-la sé ka ègzisté. Mé pouki ou ka di manmi? Pouki ou ka di manmi, Chicanos? Mé an ka di manmi é papi, manmi é papi lé dé. Non, Chicanos, paske nou ka di sa. Adan jénérasyon an nou, jénérasyon an mwen, ni moun ki fè timoun bonè, an ké pran ka an mwen. Ou sa moun ki pa ni tabou, épi moun ki pa kaché vérité. Non, atann. Maya, fò ou konprann sa an ka di, hein. Non, Chica, kouté ka an ka di, fò ou konprann ka an ka di. Mwen menm fè timoun gran bonè. Kouté sa an ka di'w. Mwen menm fè timoun gran bonè. Paske an jenn, hein. Bon, alò, kouté sa an ka di'w. Poukwa an ka di'w sa? Paske an té ka palé avè an manmi yè, paske mwen enmé palé lé zansyen. I ka di mwen, sé moun-la ka fè konsi yo rèlijyé, sa di gwo pawòl-la two cho, an pé pa di sa. Sé moun-la ka fè djanm a yo, konsi djanm a yo toujou fèmé. Konsi dapré a yo, sé dé rèlijyèz. Mé a ki laj yo mayé? Alò, an ka konprann. Lè an réfléchi, manmi, lè an kalkilé sa, an di, woy. Donk, sa vé di, pa kritiké an moun ki jenn, fè'y konprann, paske yo ka fè'w konprann, a, ou ka fè konbyen timoun, ou ka ki biten. Non! Nou sé an pèp ki toujou fè anlo timoun. Avan, moun té ni an pyès, an kaz, an sèl pyès. Tout moun té ka dòmi a 15 a 12 adan. Tu comprends ce que je dis, Maya? Non, mais c'est qu'on oublie notre parcours. Alors, je dis on oublie. On oublie notre parcours, on oublie notre passé. Les gens, pour couvrir leur faute, il faut qu'ils jugent l'autre. Je vais te donner un exemple très simple. J'ai fait mon premier fils, j'avais 15 ans, Chicanos. D'accord? J'avais 15 ans. Il y a une amie à ma mère qui a fait son premier enfant à 13 ans. Elle s'est permise de dire à ma maman : « Oh, j'ai de la peine pour toi parce que ta fille, elle est mineure, elle est enceinte, ça se fait pas, c'est pas normal. » Ében, Maya, c'est ça que je suis en train d'expliquer là. Ében, an ké ba'w, an ké ba'w, an ké ba'w ka manman mwen réponn li. Manman mwen di, avan ou té ni penn pou mwen, ou té ni penn pou manman'w. Voilà. Trè byen. Paskè timoun an mwen, sé tras a'w i ka suiv, a pa tras an mwen. Paskè lè mwen fè prèmyé timoun an mwen, té ja mayé, an té ja a kaz an mwen. Alò, a pa ègzanp an mwen, i jis ègzanp a'w. Ében, mi sé sa an té ka èspliké'w, Maya, sé sa. Et c'est ça. Mais on est sur la même lignée, c'est qu'on dit les choses différemment. Donc, on oublie qui on a été, on veut se faire passer pour les bonnes personnes. Dakò ? É sé sa ki an pé ké janmen dakò avè pèp an mwen. Fò lérè a'w sèvi'w vou, mé fò i sèvi dòt. Fò'w témwanyé dè parkou a'w pou évité an jénès dè fè menm biten-la. Sa, an dakò. Mé kè ou ka kritiké an moun ki fè menm biten ki vou é ou vlé kaché ta'w, je suis pas d'accord. C'est pour ça que moi, je prends souvent mon expérience pour faire des débats, des forums, ou témoigner en télé. J'ai témoigné sur une télé de Martinique où j'ai fait une émission Maman à 15 ans. A pa kè an wont, an pa wont, an fyè dè parkou an mwen é an fyè dè timoun an mwen. Paskè alèkilé timoun an mwen ni 30 an, Chicanos, a 30 an i ka fè prèmyé timoun a'y. Dakò ? I ni an lisans an enfòmatik. Donk, lè yo ka di'w, lè ou fè timoun bonè, timoun-la ou ka pran lari-la, a pa vré. Paskè tala i pran bon chimen-la. Donk, fò nou, o kontrè. Maya, wi. Sé sa an té ka èspliké, en. An té ka èspliké, an pran ègzanp a timoun. Paskè moun toujou enmé palé lé fanmi nonbrèz. OK ? An pran ègzanp a timoun, mé an pé pran dòt ègzanp. An pé pran, tu vois ? Donk, poukwa an ka di sa, sé paskè nou sé an pèp ki ka oubliyé. Nou toujou bizwen kritiké lé jénérasyon ki ka vin, tu vois ? Lé jénérasyon ki ka vin. É an ka tann dé moun ka di, wi, mé an tan lontan, a pa kon alè. An lontan, lontan, sé la té ni mizè. Sé la té ni granmè an nou, aryè granmè an nou, an mizè yo té yé. Ma grand-mère paternelle m'a toujours dit, an té kay chèché lèt ba papa'w, an twouvé vyann. An pa té ka konprann ka sa té vé di. Enben, Chicanos, sé lè an grandi, an konprann ka granmè an mwen té ka di mwen. Chak fwa i té chèché lèt ba an timoun, i té ka twouvé an misyé ka fouyé an dòt timoun. Sé sa. Sa pa étonné mwen. Donc, ce qui fait que, voilà, il faut arrêter la critique facile, il faut arrêter le jugement. Tu n'as pas fait, tant mieux si tu as eu la chance de tout avoir dans la vie pour ne pas faire d'erreur, pour ne pas... Mé annou arété kritiké, é sa ki pé fè pou an dòt, fè. A pa tout moun ki ni lé mwayen dè fè. Mais faire, ce n'est pas seulement le côté financier, le côté matériel. Sizé èvè an ti jenn, palé avè'y. Fè'y ouvè zyé dwèt a'y. Dèmen fè'y ouvè zyé gòch a'y pou twazyèm èy-la pé sa ouvè. Tu comprends ce que je veux dire ? Faire pour quelqu'un, ce n'est pas que du financier, que du matériel. Il y a trop de différences, de problèmes générationnels. Ah, an pa ni lajan, an pa pran men èvè'w. Non. Apportons, donnons à l'autre ce que l'on a. Donnons à l'autre ce que l'on a. Maya, san té koupé. Wi. Mwen ka pansé sé enpòtan ay palé èvè lé zansyen. Paskè ou ka vwè, ani dé manmi an ka palé èvè yo, é fò nou sav la réalité. La femme guadeloupéenne n'avait pas droit à la parole. La femme guadeloupéenne était maltraitée par l'homme. La femme guadeloupéenne, même chez elle, une fois que son mari était là, elle avait peur. Paskè lè boug-la té rantré, boug-la té ka voyé soulyé a'y, fò té lavé pyé a soulyé a'y. Tout pyé a choubou la, lavé pyé a mari a'y. Lè boug-la té ka rantré, ka di yo manjé an mwen. C'était comme ça. É si lè ou ka palé avè lé granmè ou lé granman, yo ka èspliké'w sa, ou sav ka granmè ou té ka di mwen, é la ka félisité tout lé papa ki ka pran rèsponsabilité a yo. Non, granmè ou té ka di mwen, la semaine dernière, Tchika, avan ou té pé konté konbyen papa té mennen timoun a yo lékòl. Lè ou ka vwè dé jenn gason, menm si yo ni lòks a yo, menm si pantalon a yo anba fès a yo, menm si yo an pantouf, mé ki ka tjenn men a timoun a yo. Hein? Menm si yo ni piercing, menm si yo ni pa tatouaj, an pa enmé sa. Mé an ka vwè sé papa-la ka mennen sé timoun-la lékòl. Délè manman-la pa menm la. An ka di mwen, Seigneur, j'ai rêvé de ça. J'ai rêvé que mon mari emmène mes enfants à l'école. J'ai rêvé que mon mari aille chercher mes enfants à l'école. J'ai rêvé que mon mari aille en réunion. An ka vwè onlo papa ka okipé dè timoun a yo. A pa tan lontan sa té fèt konsa. Té ni dé papa, mé pa té ni onlo. Ka ou ka pansé dè sa, Maya? Alors, c'est vrai, c'est vrai. Je te rejoins, je rejoins cette mamie qui dit ça. Et je peux te dire comment ça construit un enfant. J'ai eu la chance d'avoir un père qui m'emmenait à la crèche. Sé pa kòm té lékòl, qui m'emmenait à la crèche, d'accord ? Mennen mwen lakrèch, rékipéré mwen lakrèch. Maternelle, c'était pareil. Primaire, et c'est après que ça a diminué un petit peu plus. Mais les gens ne se rendent pas compte comment ça construit, comment c'est un socle, comment c'est un socle pour un enfant. Malheureusement, je l'ai eu. Mon plus grand fils n'a pas eu cette chance. Ça s'est mal passé entre son père et moi. Et il n'a pas eu son papa pour l'emmener à l'école et tout. Et ça m'a marqué un jour quand l'enfant a dit à mon papa : « Papi, est-ce que tu peux venir un jour m'emmener à l'école ou venir me chercher ? Parce que tous les copains ont leur papa. Moi, j'ai pas mon papa. Et quand je leur dis que mon papi est jeune, ils veulent pas me croire. Alors, viens me chercher, comme ça, ils vont voir un jeune papi. » Dakò. Sa mal. Alò, Maya, an pé gadé'w lontan, lontan, paskè sé moun-lan ka babyé, en ? Ou sav ki biten, simenn pwochèn, an ka envité'w pou vini si plato-la avè mwen. Dakò ? Avec plaisir, comme d'habitude. Ok. Avec plaisir. Ében, gwo bizou. Allez, gros bisous à toi et gros bisous à tout le monde. Bye bye. Pa babyé, pa babyé, nou ka pran tout moun-lan. 05 90 96 10 10. Gwo bizou. Donk, alò, ka félisité lé papa, ka félisité tout moun, kwa vwè. Sa an vé di zòt, sé annou ay palé lézansyen pou nou pé sav kijan péyi-la té yé. Paskè an ni lenprésyon nou ka oubliyé kijan péyi-la té yé. Jan lézansyen soufè. Ou konprann, sa ki baz an nou, baz an nou. É an ka rèvoyé an gwo fòs pou lé pèsonèl ospitalyé ki goumé é ki ka goumé toujou, pou lé SAMU, pou lé ponpyé. Délè yo, yo konba san pwotèksyon. É lè an ka tann dé moun ka kritiké yo, sa ka fè an mal. Lè an ka tann dé moun ka ozé kritiké yo, sa ka fè an mal. Sa ka fè an mal, paskè nou té ka aplodi yo. Annou arété èt ipokrit. Nou ka pran apèl. Alo? Alo, bonswa. JLD, kijan ou? Ében, boug la, la ka tjenbé an pozisyon, ayen pa gen bon, mé la ka kenbé. Ében, nou ka kouté'w. Ében, aprémidi-la, té vé di tout moun bonswa, tout moun ki ka kouté, en. Mé, an tandan boug palé yè-la, é pétèt pa la, pa fè kè sòté, mé sa maléré, paskè mwen anvi fè an plézi, anvi pa fè an plézi. Paskè poukwa, an ka vwè tèlman dé bèl dé ou ki tini, anvi pa fè an plézi. Alò, lè an tann dé biten konsa, anvi pa éponn. Alò, sa an té vé di, tout sé jou-la, la, yo ka palé dé vaksen, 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 an pé kenbé lign-an tou lontan, en. Yo ka palé dé vaksen, an pa kont vaksen a pon moun, an pé janmen kont vaksen a pon moun, chak moun ka chwazi sa yo vé dé kò a yo. Mé an té vé lansé an mésaj pou sé plaj-la ki ni sargas anlè a yo. Wè. Sé plaj, paskè sargas-la ka brilé né a moun. An té vé lé rèsponsab, sé prézidan laréjyon, prézidan dépatman, édé sé mè-la, souplé, édé sé mè-la ki pa ni sé mwayen. Sargas-la ja rèvin ankò? Ni sargas, alò an té vé yo édé sé mè-la, paskè an ka vwè yo ka pòté tèlman mannèv pou lé kamyon. Mé JLD, ka nou té pé fè sargas-la, annou konstwi an biten. Ében, si ou vé, si ou dakò, la ou pa vé, nou ka fè sa. Woy, JLD, ou sé ékout osi, wi. Woy, woy, woy. JLD, ou sé ékout ou. Téléfòn-lan ka di ou. Alo? Nou pèd li. Woy, JLD sé ékout. Woy, téléfòn-lan bégé. An konstaté ki dépi sé dé moun ki abityé kriyé, yo aprann niméwo a yo. Woy, ni an pwoblèm, ni an pwoblèm, ni an pwoblèm. Wi, ah. Po JLD disparèt anba. Alo? JLD? Bon, ben, nou ka atann dòt apèl, en. Oh, oh. Alo? Alo, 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 alo? Wo, nou pèd JLD. Alo? Oui, bonjour. Bonjour, tu nous appelles d'où? Du Lamentin. Le prénom? Robert. Vas-y, Robert, on t'écoute. Oui, alors, an ka palé kréyòl, en. Mété'w alèz, Robert. Émisyon-an, sa sé émisyon a'w. Apré émisyon mwen, gad ka i maké dèyè mwen. Annou ay. An ka wè annou ay. Ében, an ka jou lésé'w tousèl la, an ka mèt mwen akoté. Palé. Alò, ou pé sizé, an ka wè ka i ékri. Bon, ében, an ka sizé, an ka kouté'w, an ka sizé. Vas-y. Alò, an tandan madanm té ka palé dè vaksen-an la talè-la. Dè manman ki vaksiné, i ni sèten twoub, kwa. Wi. Sa i ka di. Wi. Mwen, an pé ké ankourajé moun a ni ay vaksiné, ni pa ay vaksiné. Mé mwen, pèsonèlman, an vaksiné. É an pran prèmyé dòz-la, an pa santi ayen, sòf si an manyé zépòl an mwen, la yo vaksiné mwen la, santi é piki, sé an piki. Sé an piki yo piké'w, an santi, an ka santi, an santi. An pran dézyèm dòz-la, an pa santi. Jis alèkilé, an pé pa di an santi ayen. Dakò. Frè mwen vaksiné, i pa santi ayen. Bèlsè mwen, fi an mwen, mari, tout, nou tout. Jiska prézan, an pé pa di nou santi ayen. Alò, mwen, an pa sav pou tout moun. Alò, pétèt osi, ni dé biten yo ka mèt an tèt a yo. Moun-la ka kouté tèlman biten, yo ka di tèlman biten. Ou sav, Robert, an ka félisité'w pou apèl a'w. Sa ka pèmèt démontré dé moun ki ka monté an konplo la. Ni onlo la ka monté dé konplo, ka di, wè, Chicanos kont le vaksen, an émisyon a'y, sé yenki moun ki kont le vaksen ka palé. Manti a yo, mi foto-la, mi Robert. Lè nou ka, Robert, lè ou kriyé, èskè yo mandé'w an biten? Non. Ka yo di'w? Yo pasé mwen apèl-la. Èskè yo di'w pourquoi vous appelez? Non, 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 non. Non, mé témwanyé sa, Robert, paskè ni an pakèt zotolan, an pakèt zodobré, an pakèt, an pa sav kijan pou pé kriyé yo. Yo ka di, wè, Chicanos ki biten, alò, lè ou kriyé, ka yo di'w? Yo pasé mwen, yo dirèk rèsèvwa apèl an mwen é yo pasé mwen kou. Mi vérité-la, mi foto-la. Alò, ou di, je suis vaccinée, ou di Robert. A wi, an vaksiné. An ka di gwo é fò kè an vaksiné. É jiska prézan, an pa ni pon pwoblèm dépi an vaksiné jiska konyéla. Ében, sa ka nou ka di, Robert, sa ka nou ka di yo? Wi. Chicanos, mwen menm, an émisyon mwen, an enmé tout moun. Moun ki vaksiné, moun ki pa vaksiné. Mé wi. An pa ni pon pwoblèm. Chak moun ni dwa fè sa i vé. Mé chak, kouté sa kay di, Robert. Chwa sèksyèl a chak moun. Mwen pou tout moun. Chak moun ka fè sa i vé. Sé sa. Alò, sé moun-la ki ka manti, di yo arété manti, la vérité. Robert, je te remercie pour ton appel. Je te fais des gros bisous au loin. Merci. Voilà. C'est l'émission du peuple. Voilà. Voilà, sé sa. Mé an ka répété ankò, a pa vou ki ka di moun pon biten, mwen an vaksiné, é jiska prézan, mwen an poko santi ayen. Ében, sé on bèl témwanyaj, sa ka pwouvé kè ou an santé. Wi. Mèsi pou témwanyaj-la. Voilà. Boudoum. Pa ni pwoblèm, bizou. Ében vwala, mi vérité-la a yo, mi vérité-la, la parole est libre. Sé sèl koté zòt pé kriyé, yo pa mandé zòt non a zòt, adrès a zòt, QR code a zòt. Alè la, dépi ou ay on koté, sé QR code yo ka mandé'w. Isidan, tout le monde peut parler. Tout le monde a droit à la parole. Enfin, mais arrêtons un peu. Nou ka pran lòt apèl. 05 90 96 10 10. Sé pèp-la ka palé. Mais c'est vrai, il y a beaucoup de fois, c'est des gens qui appellent qui sont pas vaccinés. Mais c'est normal. S'il y a près de 80 % de la population n'est pas vaccinée, c'est normal qu'il y a plus d'appels de gens non vaccinés que de gens qui sont pas vaccinés. Faut pas avoir fait l'ENA, faut pas avoir fait Saint-Cyr pour comprendre ça quand même. Oh là là, c'est pas possible. Allô ? Allô, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De la métropole. Le prénom ? Patricia. Patricia, on t'écoute. Alors, moi, j'écoute l'émission, j'aime bien ce que vous faites. Merci. Et puis, ben bon, comme la dame vient de dire, on n'est pas là pour dire aux gens d'aller prendre le vaccin ou pas. Moi, j'ai travaillé à l'Éducation nationale, hein, vous connaissez Pécresse, hein, et là, je me suis fait vacciner, mon mari, mes enfants, même des collègues qui travaillent avec moi qui sont enceintes se sont fait vacciner. Alors, la question que je vais te poser, est-ce qu'on t'a obligé ? Non, on nous a pas obligés, mais par mesure de sécurité, on travaille avec des élèves. D'accord. Et on nous a conseillé, Non, mais attends, attends, la famille, comme tu as témoignage pas autant, quand tu dis qu'on t'a conseillé, est-ce qu'on t'a conseillé plus, plus ou conseillé moins ? Valérie Pécresse a mis en place tout ce qui est test salivaire, tout ce machin. Et ils ont mis en place le vaccin, mais ils obligent personne à prendre le vaccin. Ils nous ont conseillé, mais on nous a pas obligés. D'accord. Ok. Mais là, de nous-mêmes, la plupart des collègues, des profs, on se sont fait vacciner. Et là, on a vu les cas de contact et tout ça. Moi, je vais signaler, il y a des collègues qui se sont vaccinés, qui ont été en contact, qui ont eu le covid, qui n'ont pas été malades, hein. D'accord. Mais c'est important ton témoignage aussi. Oui. Alors, même les collègues qui sont enceintes se sont fait vacciner. Avec quel vaccin ? C'est important. Quel vaccin ? Pfizer, Pfizer, Pfizer. Parce que tu sais pourquoi ? Les gens disent vacciné ou pas vacciné, mais il y a plusieurs vaccins. Comme le vaccin de Cuba, le vaccin qui est à Cuba, c'est pas le vaccin qui est, c'est un vaccin spécial. Donc, tu vois, il faut bien qu'on sache c'est quel vaccin. Pfizer, d'accord, c'est ça ? C'est Pfizer, Pfizer. Et le peuple, n'hésitez pas, c'est comme vous voulez, mais il faut pas avoir peur, hein. Faut pas écouter les médias, c'est vous-même. Non, mais la famille, franchement, je parle au nom de tous les médias. Franchement, je pense pas qu'il y ait un média aux Antilles qui a dit aux gens de faire ou de pas faire. Je peux pas mentir, mais je mets pas ma main à brûler quand même, hein. Je pense pas que si les gens ne se vaccinent pas, c'est à cause des médias. Bien au contraire, je pense que les médias essayent, sont très, très, très chauds. Il y a beaucoup de médias qui poussent les gens à aller, mais je pense pas que c'est à cause des médias si les gens... Non, mais quand je dis les médias, tout ce qui les gens balancent, le vaccin tue, le vaccin fait ci, fait ça. Faut pas écouter les on-dit. Je pense plutôt, en toute vérité, que le peuple ne veut pas faire partie de cette expérience expérimentale. En tout cas, ma mère vit en Guadeloupe. Ma mère m'a dit, ah, vaksen-la, an vé pa tann palé dè'y, é prèmié moun ki ay pran'y, sé'y. Ah non, mais c'est son choix. C'est son choix. C'est ce que je te dis. Non, mais elle est rassurée. Elle est rassurée. Elle vit tranquillement. Et puis, voilà, elle avait peur, comme tout le monde, hein. Et elle a pris son vaccin, première dose, deuxième dose, et puis tout va bien. D'accord. Voilà. Eh ben, gros bisous. En tout cas, je vous apprécie, je vous suis de loin. J'aime bien ce que vous faites, hein. Merci beaucoup. Et puis, félicitations, bonsoir à tout le monde. Au revoir. Bonsoir, tu veux pas faire un petit bonjour à ta famille pendant que tu es en direct ? Non ? Je reste discrète. D'accord, ok, pas de problème. Gros bisous. Bisous, big up, bye. Boum. Donk, nou ka pran tapè, zòt ka vwè, donk, émisyon-la pa ni anti, ni pro. An enmé zòt tout. Sa pa di a konprann. An kè an mwen, sé yenki lanmou. An sé an boug, an pa ni pon pwoblèm é ayen. Quelle que soit la couleur, quelle que soit la nature des cheveux, quelle que soit la couleur de peau, quelle que soit la couleur des yeux, quelle que soit la religion, quelle que soit l'orientation sexuelle, quelle que soit la couleur code, quel que soit que vous ayez le pass ou pas le pass sanitaire ou le vaccin ou pas le, an enmé zòt, monchè. Ka ki rèd a konprann adan sa ? Allô ? Oui, Chica. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? An ka apèl Saint-Robert. On t'écoute, Robert, vas-y. Papa, pa di sa. An bizwen'w an privé, an ké ba'w niméwo téléfòn an mwen, pou mwen pran kontak avè'w. Dé ti biten pou mwen voyé ba'w é pou mwen fè'w vwè dé twa biten. É sérié, sé pa biten a jé sa. Bon, ében, alé, lésé sa, ou vé palé ou pa ? Wi, an ké palé avè'w, jis pou di an ti bonswa, ben, dé biten an ka tann. Ében, avan rakwoché, Yann ké pran niméwo a'w ban mwen, dakò ? Dakò. Ok, vas-y. Alé, boudoum. Bye. Boum. Yann, pran le niméwo pou mwen, s'il te plaît. Ében, vwala, sé sa an vé di zòt. An vé di zòt, lafanmi. Lafanmi, an vé di zòt, annou rèmèt lanmou antrè nou. Dan lafanmi, an pa konprann. Èskè ou ka mandé kouzin a'w, kouzen a'w, frè a'w, ki oryantasyon sèksyèl a'y ? É poukwa ? Èskè ou ka mandé, an pa sav, kolèg a'w, ouais, est-ce que tu es par-ci, est-ce que tu aimes faire ça, est-ce que tu es une femme qui est comme ça ? Non, ou pa mandé chwa sèksyèl a'y, ou pa mandé kijan i ka fè ak sèksyèl a'y. Poukwa zòt bizwen sav si moun ni QR code a yo, si moun vaksiné ou pa ? Mais quand même ! Quand même ! Ça ne se fait pas ! Ou pa mandé kolèg de travay a'w, oui, est-ce que tu fais ça comme ça, tel jour, à tel moment, à telle heure ? Un peu de discrétion ! Mé la, tout moun vé sav si ou vaksiné, si ou pa vaksiné, non, sé an chwa pèsonèl. An pa konprann. An pa konprann, je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Aimons-nous. Non, mais c'est vrai, j'arrive pas à comprendre. QR code, QR code, QR code, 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 code. A pa kòd a kat bankè. Tout moun a dèyè QR code. C'est le nouveau mot à la mode. Moi, alors, moi, je vous dis, franchement, ressaisissons-nous, arrêtons d'être stressés, vivons, car la vie ne tient qu'à un fil. Si on peut retenir une chose de toute cette pandémie, de toute cette crise qu'on vit depuis un certain temps, c'est que nous sommes les survivants. de tout ce qui s'est déjà passé. Essayons de rester sur cette terre le plus longtemps possible. Car on ne sait pas demain. Anlo moun ja prévwa, fè kwazyè'w, ouvè fwontyè'w, al tel koté. Ah bon, zò sé Bondyé ? Zò sé Bondyé ? Tala di wi, an désanm, kwazyè ouvè, nou, zò sé Bondyé ? Zò pa vwè sa ki ka pasé adan il-la, vòlkan-la ? Zò pa vwè ka pasé an vòlkan-la, kijan, hein, latè, et c'est sorti de la terre comme de l'enfer, comme du cratère, et la lave a coulé. Zò pa vwè tala ? Zò pa vwè'y ? Zò pa vwè'y ? La. Hein ? Ni kiyè ou kòd, ni ayen pa arété'y, ou lav-la la. Ay arété lav-la. Ay arété'y. Tala ki pé arété'y, arété'y. Pon péyi pa kapab arété, mi, tout sé prézidan-la, réyini zòt, fè on biten, arété éripsyon-la. Ay arété éripsyon-la, mi. Kòm zòt pwisan, gwo lèstomak, ah, sé prézidan ki biten. Ében, ay arété éripsyon-la. Ah, zòt pa... Ay arété éripsyon-la. Zò pa té vwè'y ? L'alpha et l'oméga, zò pa konnèt li ? Le début, le commencement et la fin. Mi, kòm zòt dapré a zòt, zòt adan kiyè ou kòd biten, boum ! Difé, lav, comme un cratère, sorti de l'enfer. Abouti ! Bon, an ka pati paskè yo kay vin palé ba zòt, onlo lanmou ba zòt, é a dèmen. Lanmou ! Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.